coro parpik lo pini mationg tarik ingkorapo laki Yesu Kristo amahang ketek arni lo lasi pini Yesu Kristo pan kikroi tuman laki hastro long silong pon lo jo luk angdeng pi ini angdeng so kebalong fereri pima pini nenak tuma pan ningarong birota keme wantang lo posonsi pini kadowe ningarong piglo ape ning sam piglo lapuson nitum ong edet fellowship long same nitum lapuson ningkarong pig birota pen ana malam pen lahin lahin nitum ning jepang sam pon tegapot so par piglo la pen anso se choro par piglo media atum same halam itum mitang kam do am same tibikok pen lapuson nil tumalong nang kecitong tegapot alang itum maputak same panso sele alam hirdumi peduna ho mationg ciklo ni tung Christmas Yesus Kristo mahanggat tegani ni tum ningarong piglo lasi pini dak ni tum ondes tami fellowship on tami ni tum Yesus Kristo mahanggat tegani ni tum ningarong pig atema pirthia dang apa bapor kapijo kabang itu Yesus Kristo lopu kapacit hang pot ni tum ningarong pen pini anam phan alira cham anong pathe ponsi ni tum anam phan ruasho pon lo lasi pini ni tum ningarong pen nang tum phan news atong phan tami nang tum phan lam thi paklang pon ke la hen lo